Helo pawb, Katie dwi ac dwi'n byw yn Felinheli. Dwi'n dywed o tu allan Lerpwl yn reiddiol. Wel, rhwng Lerpwl a Manceinion yn lle enw Widnes. Nes I symud I Cymru o tua 9 flynedd ar ôl. Ac nes I dechrau dysgu iaith y diwrnod nesa ar ôl y symud yma. Achos dwi'n cofio roedd yn feddwl mae'n really pwysig I dysgu I iaith, especially os da chi'n symud rolau gwahanol. Ac hefyd, dwi yn eisiau siarad efo pobl yn y cymunedol, efo fy'n gymdogion, fy'n plant rwan. So, dwi'n mwy hapus nes I ddechrau, ond mae'n anodd, ond mae'n dal yn anodd, even ar ôl y 9 flwyddyn. Hei, bore da pawb. Dwi yn barod I adael Alban rwan ac mae'n drist achos just lle mwy beautiful. Llynedd, ges I syniad I wneud rhywbeth I ymarfer yn Gymraeg. Nes I feddwl, mi na I wneud un fideo pob diwrnod ar Instagram. Just fi siarad Cymraeg, siarad amdan llawer o pwnc gwahanol, a just upload pob diwrnod dros y blwyddyn. Ers I Alban I wedi briodi! Roedd yn anodd weithiau ac hefyd roedd yn gret a'n llawer o pobl y cysylltu efo fi ac ges I llawer o neges, so roedd yn hyfryd hefyd. Wel, dyma ni. Dwi yn wedi gorffen her am 2020. So ar ôl y her, nes I feddwl dwi ddim yn eisiau stopio efo fy'n taith Cymraeg. Felly, efo fy ffrind, Kiri, wnaethon ni recordio Welsh Wednesdays ac siarad amdan y hanes dros y Cymru. Yr Wyddfa, golygu mwy. Felly mae'n bwysig I defnyddio y enw wir. So llawer o positives yn dod ar ôl un funud fach. Ac dwi yn committed I cario ymlaen, a dwi yn falch hefyd yn diolch I pawb am eich neges achos roedd yn hyfryd iawn. Hwyl!